misalnya bahasa Banjar nih Bang lah, ulun melahung guru, naudzubillah min dzalik, wajib mandilah guru, wajib juga mandi. Oh kayak itulah guru, ulun kira kada guru lantaran gawian kada baik, ulun kira kada wajib mandi. Maka ulun 3 minggu, apa seminggu tuh ada 3 kali menculuk. Nah, kacau dunia persilatan nih. Arti jima tuh bukan hanya kepada yang boleh halal secara agama, nauzubillah min dzalik, zina pun bila mah tuntung wajib mandi. Mintu tuh. Astagfirullahaladzim, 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 la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala man wabihi syekhuna al-fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الظاهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنهم. Masuk kepada bab yang ke-11 yaitu adab mengerjakan sembahyang. Jadi ada tata cara atau adab ketika kita baik itu sebelum menggawe sembahyang ataupun kena ketika melaksanakan sembahyang maupun sesudah tuntung sembahyang. Ada adabnya, tata cara sesuai dengan yang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Sahabat mengajarkan kepada tabi'in, tabi'in mengajarkan kepada tabi'in terus sampai ke imam arba'ah mazhab, terus ke bawah sampai kepada guru-guru kita. Apabila engkau telah selesai bersuci daripada najis pada badan dan pakaian dan tempatmu, dan engkau telah suci daripada hadas, dan setelah engkau menutup aurat dari lutut sampai ke pusatmu bagi laki-laki dan seluruh badan kecuali muka dan telapak tangan bagi perempuan, maka hendaklah engkau menghadap kiblat dalam keadaan berdiri dan merenggangkan sedikit di antara dua kaki, dan berdirilah dengan tegak. Ujar Imam Ghazali, kita tuh sebelum masuk sembahyang ini bulik pelajaran fikih dulu lah. Syarat sah sembahyang itu diantaranya suci daripada hadas kecil maupun hadas besar. Hadas kecil apa? Diantaranya buang air kecil. Kami diantaranya buang air besar. Hadas besar apa? Nah, diantaranya orang nang imbah tuntung hubungan suami istri, jima. Menghilangkannya kayak apa? Mandi wajib. Itu guru bila orang dua laki bini lah guru. Anu pang guru misalnya bahasa Banjar nih Bang lah, ulun melahung pang guru, naudzubillah min dzalik, wajib mandilah guru, wajib juga mandi. Oh kayak itulah guru, ulun kira kada guru lantaran gawian kada baik, ulun kira kada wajib mandi.
Maka ulun 3 minggu apa seminggu tuh ada 3 kali menculup. Nah, kacau dunia persilatan nih. Arti jima tuh bukan hanya kepada yang boleh halal secara agama, nauzubillah min dzalik. Zina pun bila mah tuntung wajib mandi. Mintu tuh. Ya kan? Nah, sebelum masuk waktu sembahyang minta maaf, minta redha, minta halal. Misal ulun guruena gawean bejual ngitu jadi bebinian ya kah, bejual apa ya, bejual daging bahasanya itu nah. Kayak Pak Guru wajib jual sembahyang, wajib lah mandi, wajib mandi. Itu tuh hadas besar mbah tuntung jima. Anu pangguru jara Jamal misalnya nih, udah nikah kawin guru cuma keluar menek bahasanya lakian. Mbah tuntung keluar menek itu kayak apa guru? Wajib mandi lah guru, wajib mandi. Tamimpi urun guru misalnya di perkosa sehari ini misal wajib lah mandi guru, wajib juga mandi. Atau urun memulai seorang guru misalnya sambil melihat di HP keluar misalnya air sperma tadi, wajib mandi lah guru, wajib mandi. Ada sebesar naranya tuh. Kita ini di pintangan pikih gini dulu nang gawian harian banyak nang kada pas. Mbah pandai tasawuf mah bilang masya Allah nang kaya wali kutub pandiran tingkat tinggi benar ilmu tasawuf. Sembahyang kada bujur, belum sembahyang lagi di pintangan memberasihi imbah qadha hajat kin kada pas lagi. Banyu yang kita pakai membasuh bakas bakamih pian bakamih bebasuh lah. Bakamih bebasuh lah. Ulun kada mbah tuntung bakamih hanya bebasuh, amun bakamih bebasuh ora kawa. Tuntung akan bakamih dulu hanya bebasuh. Nah, jadi membasuh imbah tuntung kita bakamih atau qadha hajat, banyu yang digunakan itu naranya banyu yang suci lagi menyucikan, air mutlak. Amun di sungai itu kada ada bab mutanajis, mutagayir, ada babnya. Air sungai itu mengalir ya, kalau kayak sungai kita di Kelayan ya, apalagi nang baah, musim baah misalnya, ninang misalnya di kamar mandi atau di WC. Kebiasaan kita maolah WC itu bak banyunya tuh nah, tuh kan ngalih bang mencari nang sampai 2 kulah 60 cm tinggi, lebar, panjang itu nah. Jaka ibarat kotak apa kolam itu 60 cm, tingginya 60 cm, lebarnya 60 cm, 2 kulah naranya tuh. Nah, amun seukuran misalnya setengah meter aja banyu di kolam di bak tadi nah, kita bakameh. Oke, misalnya kami kada terpurancing ke kolam itu tadi, kada sampai. Nah, babasuh kita mencibuk, menyimbur, nah, mempurancing bakas simburan tadi. Mutagayir ya, banyunya tadi kada suci lagi menyucikan lagi. Kenapa? Kada sampai 2 kulah imbah membasuh tadi, basuh bakas basuhan tadi. Jadi kayak guru supaya nyamannya tuh tadi nah. Nah, amun kawa, mun kayaknya molah WC tuh lah, kadusa bebak gin. Apa naranya kerannya disambungkan, ada keran banyu. Nah, tanah rawan ember. Jadi basuh dari keran tanah, simburakan. Nah,
kada mustakmalnya di keran itu tadinya mengalir dari keran kada tapurancing kada maano ka amun batu andak di wadah tapi kurang 2 kula mempurancing mustakmal kena bajunya itu tadi kada berasih basuhan pertama tadi misalnya pulang nah kada sah basuh kami alakian misalnya selawar panjang. Nah, amun kada disingsing nyata sudah kepurancingan. Maka sumbah Pak selawar tadi pacang di bawah sumbahyang. Mutan najis narannya. Kada sah kita secara fikih. Secara fikih aja kada sah maganya secara tasawufnya secara hakikatnya mbak fikihnya kada pas kan aja lo kita bicara hakikat ini syariatnya dulu nah bujuri dulu kan banyaknya luput kita nang kecil-kecil aja tuh nah makanya kan ada hadis Nabi itu ketika Rasulullah bersama sahabat ya kah berjalan melewati satu kubur itu ada dua makam dua kubur. Ujar Rasulullah lawan sahabat ambilakan palapah kurma nang masih sigar tuh. Ambilakan palapah kurma nang masih sigar ujar Rasulullah andak ke atas kubur nang 2 nih tadi nah. Diambilakan sahabat diandak kemudian sahabat bertakun. Wahai Rasulullah kenapa pian menyuruh kami mengambil palapah kurma andak di kubur nang 2 nih tadi? Ujar Rasulullah, aku dibukakan hijab melihat nang dikubur lagi diajab, disiksa kubur. Yang satu ujar Rasulullah inya namimah, ketujuh madu asah. Bepander lawan si A lain, lawan si B lain, bakalahi A lawan si B. Aduh asah narannya. Ada yang satunya lagi ujar Rasulullah, ihnya ini kada memperhatikan masalah istinja. Bakami membarang mempurancing bakas penyu kami lalu karena pakaiannya di bawahnya sumbahnya. Diazab dengan 2 dosa ini. Selama pelapah kurma ini masih sigar, maka pelapah kurma ini memintakan ampun lawan nang dikubur. Perhatikan kita lakian nih, sing-sing misalnya pemak selawar atau tapih misalnya hendak bekami itu lah. Amun batis kan masih bawa disimbur. Di selawar ya Pak. Maka kan tapi kelihatan perancingan banyunya itu tadi nah. Perhatikan banyunya tadi banyu nang suci lagi menyucikan. Amun nang kolam danal atau di batang banyu orang lebih kan ada masalah. Mutan najis mustakmalnya itu banyu banyak. Yang kita di kamar mandi atau di kolam di WC nang bepak halus. Jadi keran hidupi tanah di banyu di keran itu nang membasuh. Sisanya timburakan ke ruang WC itu tadi. Anazobah minal iman. Ini WC bau hancing kenapa? Lubangnya tuh bakas kita bekameh lakian binian sama amun kada disimbur. Takuhum bakas banyu kami kawan yang datang di kasihan makanya makan jaring seorang oma raum jadi simbur dua gayung 3 gayung simbur karena mubajir lah guru kada dapat mubajirnya ini mah hilangin bau amun nang membasuh bakas makame aja tinggalkan bakas pampan otak mantaba rihuhu zadat aqluhu ujar Imam Syafi'i. Ciri orang itu pintar, cirinya apa? Bila orang itu nak katuju berharum-harum, nah ciri orang pintar. Siapa yang suka memakai harum-harum, berharum-harum menunjukkan akalnya itu cerdas.
Mafhum mukhalafahnya amun katuju nang pina hapak-hapak ya bahasa Banjar itu nang kasarnya membungul. Ulas tilam mulai hanya mungkar sampai baanak 3 kada bisa betapas. Ulas tilam tahan menyandang. Mukana ya Allah. Mukana tuh dipakai nang imbah apa mahar laki, membawa mukana kan memberi mukana itu dipakai sampai baanak sudah kada sing tapasan. Kada hanya tahi manan, tahi adul, tahi amat, tahi udin ada di mukana tuh tahan menyandang. Bagaimana ibadahnya man? Makanya di majelis Garo kita timbun ya kalau ini insya Allah tuh rohani yang bagus hadir. Kadang anu menyan kita tuh ada mun kita mau hidup menyan mohon alam sebelah datang kita kadang mundang itu kita mundang rohani yang bagus malaikat sesuai lawan kita keadaan baca maulid ya kalau harapan yang besar napa nang di Madinah tuh nah aja sudah mungkin itu terlalu besar harapan kita paguruan kita nih mau hadir rohani sidin atau alhamdulillah benar sudah. Makanya adab-adab waktu maulid ya kan jangan bepandir jangan mau tak HP ya kan nang kada bertugas amun nang bertugas mah video atau misalnya meliput kada kawa tuh lain waktunya pulang nang kita nang ya kalau nah adabnya dijaga diharum-harumi dengan garu ya kalau lupa cerdas otak di rumah tuh nabila ketujuh bebarasi insya Allah nang anak pintar dapatan belajar perhatikan juga baju anak ya kah mana anak kan tuh bisa menapas baju seorang menggosok baju seorang kita nang tuha nang zaman masukkan ke anak sekolah nih sudah nih ya kalau perhatikan bagus agama Islam itu mengatur kehidupan kita nih bukan hanya untuk masalah ibadat adat pun diatur an-nazafah minal iman. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Bersih zahir dulu nang kita nampakkan. Bila zahir kita bersih, insya Allah batin menggiring. Kayak apa kita hendak membersih batin kita, amun zahir kita dikit. Ya kan? Jak umpama lakian no kopiah, ya kan? Nang jangan sampai kuning warna kopiah tuh. Tapas, gamis, ya kan? Ada digosok misalnya gosokan waktu ada mau gosok jangan nang apa aja bahasa kita tuh kuristaan nah jangan sampai kayak itu jangan sampai kuristaan ini kayak Pak binian mau malah yang punya kuristaan lakiannya ya kan suara bagus menyair pakaian bersih nah apa awak bagus apa bagus itu nah harum nyaman dilihat ya kalau jika mau berdatang tuh mau aja tuh membukakan lawang orang bukakan barang dulu masa diterima atau ada itu urusan belakangan amun kita kuristaan tadi bahasanya anu gure ulun kapa ulun ini miskin tuh bukan alasan kita untuk tampil bagus tampil baik ada. Ini sementang miskin lalu ditampayakan maksudnya tuh dikuristakan kada tetap rapi biar kita kada berduit kayak orang. Ya gamis tuh kada harga nang 500 harga nang tengah 2 atau gamis tuh barian tapi kita gosok tapas minyak harumi rapi. Mintu tuh. Innallaha jamil yuhibbul jamal suka akan keelokan. Ujar guru bila kita tuh sudah mulai ketujuh memperhatikan zohir kita memberasihi zohir kita insya Allah mau jakena tuh tunggal di kita memberasihi batin kita rumah jangan sabak
Ya kan ini kada nang bini sama nang laki sama di kamar tuh nang kaya dadayan utang begantungan cawat begantungan ya kan nang berasih nang bari pakai tahan haguring popok anak kasana kemari lampin rumah kada nyaman cuma nang berasih dilihat nyaman dicium nyaman lalu tenang hati itu coba kita berasihi dulu zahir kita ini tunggal dikitan rumah tangga kita ya oleh tinang mukana pina kada betapas datang bulan tapas mukana ada waktunya lakian misalnya ya kan hendak hari Jumat baju putih tapas gosok kadu orang tua bahari ujar hari Kamis tuh siap sudah sagan hari Jumat bahari kada kono gosok dilipat di andak di pangguringan di bantal menyiapkan sagan hari Jumat kita wahine dari bang sudah ada nang baju partai dipakai ada nang baju begawe dari bang sudah ayah kah sesekali coba kena baju putih itu nang begamis turun sembahyang Jumat tuh sunnah bang be imamah amun tahan menyandang tahan menyandang tuh kalau bina disuruh orang khatib pas kada turun seorang be imamah misalnya nah masalahnya bukan apa-apa ciri kita di Kalimantan Selatan ini bila be imamah al alimul alamah sudah tuan guru ganan padahal kada mesti itulah sunnah arti sunnah itu beratan orang boleh cuma adat kita di sini pulang ya kalau bila memakai imamah tadi orang alim ganan ya minimal bener gamis putih kah atau baju putih kah hari Jumat itu ulun ada guru yang misalnya dapat ijazah imamah nih bobolang ya Pak Guru supaya mengamalkan gawi sembahyang di rumah sembahyang sunat siapa yang minta tanda tangan di rumah kita amun di tanah bisa ya kita turun hari Jumat ini turun ke Masjid Nurdin pakai bolang baju gamis putih mungkin ada yang minta foto kampung gurunya ada aja misalnya nih mungkin amun di rumah kan ada di rumah kita memakai jangan jadi fitnah juga tuh meskipun sunnah cuma adat kita di sini pakaian itu pakaian orang alim nang mau tuh kada alim memakai itu lagu alim nang aliham ngaliham ya kah nah, kembali kita zahir ini barang kita berasihi dulu tuh ya perhatikan kuku jangan panjang bulu membulu tuh malah jangan panjang ini bujuran lakian binian sebelum 40 hari nah sunnah diberasihi bulu nang itu tuh ini bujuran di fikih berasihi kayak Pak Guru amun tahan dicabut bagi bebinian amun kada digunting atau dikarik sunnah hukumnya apalagi binian yang betianan hendak datang apa hendak beranak magenya itu perlu diberasihi jangan sampai bidan salah tarik dikira rambut bayi padahal aku ciak nang mama nang calon ibu nih jangan mau ciak dia bidan apa ini rambut napa rambut bulu nang itu nang apa panjangan sunnah dilarap bagus Islam ini mengatur kita tuh nah kehidupan nang hari-hari diatur duniawi bahasanya ada aturannya apalagi urusan akhirat ilmu menuntut ilmunya untuk menang iyanya tuh hanya dia tahu aku guru aja sunat melarap itu aja mengatakan tadi mulai istinja dulu kita perhatikan sebelum masuk sembahyang istinjanya dulu basuh kami mengatakan harus air mutlak air nang suci lagi menyucikan kada air banyuna mustakmal nang kapurancingan bakas basuhan amun kurang 2 kulah
Nah, banyu ini pangguru jar. Nah, ini banyu mutlak. Kita ambil hukum asal. Arti hukum asal itu semuanya suci. Kalau pinat pasti japai orang bakas, kada tahu kita ambil hukum asal. Lain kita melihat orang membuat ini mencapai bakas atau bakasnya baudu atau isim bakasnya kami tapi rancing, kita melihatnya melak ini. Nah, kada boleh ini kita kada melihat ambil hukum asal, hukum bersih, hukum mutlak. Boleh lah guru basuh kami banyu ini boleh. Cuma keharatan. Jaka banyu batang bang, banyu ini basuh kami terlalu nyapang. Nah lawan juga nih, tampul ingat lah, jangan sampai kita jadi orang yang membazir, kan kayak saruan atau di susurungan atau nang kayak ini habis akan bang minum tuh jangan bertinggalan nang kayak tuan, kadang lah anak memberi barakat mereka kayak nang wali kutub kita tuh minum sedikit. Disuruh yang lain menghabiskan tuh kita mengaku wali kutub dihabiskan mun pacang kada minum jangan diminum mintu tuh mubazir ya kan saruan-saruan parasmanan hari Minggu nasinya jupung nasi sini mie goreng pahit, sini kentang goreng buat, di sini urap buat pulang, ayam panggang buat, patin panggang buat pulang, kayak apa? Amun habis kada apa-apa, amun kada habis mubazir atau buang-buang berdosa kita, iya kan? Coba lihat orang bahari orang lah sebikin nasi tuh makan gugur di apotik orang nyawa nih cuy kada tahu ka uyuhnya orang berhuma bahari kan setahun sekali kalau yang berhuma aneh mengatang tuh setahun sekali bahari lo mahadang setahun nang bares sebigi jadi nasi ini ambil makan. Bagus aturan agama kita perhatikan ya kebersihan. Mun kita mau memakai di pintangan fikih nang sunnah-sunnahnya Rasulullah nyaman hidup kita. Bangun goreng ya Rasulullah jangan dulu tangan tuh makanan atau minuman basuh dulu tangan. Kenapa? Sebab ikam kada tahu ya Rasulullah malam itu tangan ikam begana di mana. Ya ini bangun goreng misalnya malam, ya kah? Hendak subuh ada tarang bulan bakas malam tadi misalnya kada habis di toko piai langsung membuka kata tudung langsung memakan. Kita tahu tangan kita nih kemana malam tadi? Mulai bahar kemana? Kada tahu. Naran goreng. Nah dibasuh dulu. Ajaran Rasulullah. Wadah-wadah banyu atau kopi aja Rasulullah bila malam. Ya kan? Rinjing, panci. Ini bekas menyanga iwak misalnya ada masih apa namanya minyaknya nah tukupi kalau bina benarai kita malam tadi menyanga iwak nila misalnya embah besukan ada masih berbuntut arotikus masuk misalnya nah ditutupi ajaran Rasulullah bagus Islam ini luar biasa memperhatikan kita tuh ya kalau nah, jadi karena kita bahas tentang masalah tentang tata cara sembahyang nah, jadi barasihi dulu sebelum sembahyang nah pintangan syarat sah arti syarat sah itu bila syaratnya kada sah sembahyangnya minta tuh karena kita mungkin kena ambil di kitab lain apa namanya
tambahan daripada keterangan kena nih ya kah. Ini kan sudah masaknya nih di kitab sini adab-adabnya. Jadi kena tunggu di kitab banyu nang dipakai banyu mutlak. Apa gerang banyu mutlak tuh ya kah. Nah kena minta tuh. Jadi mudah-mudahan kita berataan panjang umur, sehat afiat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. اللهم أوصل وحدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا مع عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس بركة واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك وحضور حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولبدر كرم الصحابة القرابة لرسول أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن المسلمين ثم إلى رجال من أولي وشهداء وصالحين ثم إلى رجال من شيخنا ومعلمنا ووالدنا ووالدهم وأمتنا وأمتهم وأمة المسلمين أجمعين خصوصا لسلطان أولي الشيخ الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السامان المدني وإلى الشيخ أبو يزيد البستمي وإلى روحي الإمام الغزالي محمد بن محمد الغزالي ثم إلى روحي الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي ثم إلى روحي الشيخ محمد عازب الدمياطي ثم إلى الشيخ محمد البوصيري صاحب برده ثم إلى الشيخ أحمد المرزوقي صاحب عقيدة العوام وخصوصا إلى شيخنا الشيخ محمد زيد بن عبد الغني وأسرهم وقرهم أن الله كريم يتغشوا برحمة والمغفرة ثم إلى روحه شيخ فحمي زمزم من حديث زمزم مسلم السابق من إليهم أن الله كريم يتغشوا برحمة والمغفرة ويرد عليها من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ورميهم ونفاتهم وخصوصياتهم وغرماتهم من دين الآخرة ثم إلى رجال من المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات وإلى الرحمن والزائر ورزق لهم أنت أعلم بهم بأسمائهم خصوصا من حاجة حسن حبيبي شمس الدين الله حبيبي سبحانه حاجة أحمد حاجة عبد الحميد ووصل من سبيلهم منهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم وارحمهم وعافهم عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا آمنا ربنا الرحيم اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا ما اهد بقربنا وبلادنا وقضي حاجاتنا وقضي حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا من البارين بلا شريك ومن البارين بالمشايخ ومن البارين بالوالدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ومضي وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وبرنا ما مضي وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وبرنا ما مضي وسع الكرم يا ربي سبحانه بقرب ليس يحسبون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم من ذنب من رضا من تحلل